Né pistol né. Pistol né kadén ci ongol-ongol. Rebut jelemané, Pak. Collab, collab anun kaki nah. Kaki Gapul Channel. Ingat One Piece. Onden. Ingat subscribe and share. Jelema merekak ngaé channel YouTube ngisi video tuh dadu. Ah, bén mani ada ngigel lah. Ada ngigel lah. Malali mulih ka Penatih nah. Klepotné bungut téh. Aduh, terlalu miskin. Terlalu miskin. Dini ci ngortang utang. Bener gitu dengan kenyataannya apa orang? Aja ngelang-ngelang ati kan kolon sih ya. Semua orang utang dini yang penting bisa tertawa. Wah. Hidup harus bahagia. Utang ramang. Ngomong kaki hidup harus bahagia, benordor dan kolektor itu kudiang bahagia. Wah, luar biasa nih, tukang kini mara demen ati itu. Tuh, ki doang tiban mesin ten ngigel tuh. Nah, jadi kan gua ngigel. Bener. Cara kaki jadi nih bawa kesempatan iraga ki. Mumpung ada kamera liu untuk mengucapkan terima kasih. Kaki utamanya nih doang tiban sing ten ngigel ngidang hidup kan ulian bantuan kaki. Bantuan nyén? Yé, bantuan nyén? Bantuan Covid kadén mana guna nih? Jadi mengucapkan terima kasih. Ini, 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 ini kamera. Kamu ucapkan terima kasih peman bantuan. Bantuan Covid juga ini peman ucapkan terima kasih malu. Terima kasih Covid. Terima kasih Covid sudah memberikan kaki bantuan. Semoga Covid selalu sehat dengan keluarga. Wéh. Sing jeg kéto maksudnya nih kéngkén. Ada terima kasih Covid sehat keluarga. Sing jeg kéto, terima kasih bantuan kepada semua pihak yang sudah mendukung dalam kehidupan. Bungut sih orang terima kasih Covid orang gitu. Otak be butuh sing jeg kéto, boy. Rambang, rambang, bro. Bener. Sut, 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 ki. Leman di, dien man ngayah mai. Seingat kaki ya man ngayah dini di Pura Manik Tirta. Bener. Set pang sing pelih nyén belebih kén pang moas kaki ngigel asané dini. Mire bang met ida dané ningalin jeneng kaki gini asané nih. Terus terang, aduh, engkén bat ngorang mana, aduh. Lah, lah ati ngidih sesari. Terus terang kaki. Aja, kedek-kedek itu. Terus terang orang apa men, aduh. Nah, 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 nah. Pokoknya jani spesial. Bener. Kaki ngayah dengan tulus ikhlas. Di ngigel sing nagih sesari. Ah, di suwunné? Nagih. Kelis bungut. Jadi ben. Eh, céléng butut kan nih. Gaya kéné bisi O A O I, O A O I. Nyep, somo nasi padung maduang piring nah. Wéh. Saget asa tawar asan. Céléng ini sabang ganteng. Asa Né pistol né. Pistol né kadén ci ongol-ongol. Rebut jelema né, Pak. Wéh. Mati kan sing kaén né. Wéh. Pingsan dong basa sai ya. Gaya kan. Sabar, sabar deh. Né gitu. Kan besi bayu kawé né, né. Cén bayu kawé. Né, né, bok né lantang né. Wah. Kalau né gening ke tapang gini. Kadang cangki prana lewu, busan pengusir léak itu. Tuh, takonan tukang ugal. Engkén. Gus, Gus. Yén ci matakon ngajak ia. Engkén? Do matakon kudang piring naar nasi. Apa takonang? Pelih ci to. Ada bener. Gus, Gus, kudang magic jar naar nasi. Bener bukan galungané sing mani pesu. To bang ci ngentut pok. Engkén? Katanya pingsan lélé di tebén ngenyang. Mengameng di luar nang. Gua mang ngobrol. Bener. Oh, kecareng kan. Wah, siji upek. Ugal kan depak. Nang angguan apa kelenang itu. Gaya. Kaki apa sentimen? Ini dong boy sing. Men. Aja men sing nak sesai aja sing banding orang itu. Bener, makanya. Asané kaki mara bisa ngebatang lima, semeton nyaman kaki dini. Damuh Ida Betara Dalem Manik Tirta, suba ngayah kaki dini, suba lapah kaki dini, nak anggap apa kaki ba manyama dini. Déwa Ratu, kéto ayah-ayahané budak. Nang gigi sang yang orang ngauk. Wéh. Aja. Nih. Apa nih? Isi apem bro ini. YouTuber adané nih. Oh, YouTuber cara jani. Cara jani. Apa adané collab, collab anun kaki nah. Kaki Gapul Channel. Ingat One Piece. Onden. Ingat subscribe and share. Jelema merekak ngaé channel YouTube ngisi video duda dua. Tuh. Tuh yang sing Covid sing ngaé video polon boy. Kalau terima kasih jak Covid jak keluarga nih. Tuh, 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 tuh. Jelema Covid tuh bekecak-cak mas nih. Macam-macam ya. Deket doang. Biarpun Covid, yang penting iraga selalu menjaga kesehatan. Itu yang utama. Kaki jadi kudu umurnya, Bu? 80. Wah, nung dan selalu sehat tuh. Ada resep tuh. Selalu berpikir positif. Berpikir positif. Umur men kaki 80. Bener. Men sing kuat-kuat teng balik-balik eng bayu suba maben eng. Boy. Mirip bemelinggih di rong telu. Bener. Sangkaleng jani kaki atur pola makan. Oh, pola makan diatur. Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Meja, dampar, gitu tuh amah tuh. Kayu lah, karena tuh amah amat uruk bungut tuh. Aduh, wah. Yang berminyak-minyak kurangi. Contohnya? Pompa bensin, misgas. Coba amah tuh. Woi, lénan kéto maksudnya resep ané umum ada jamu, ané kéto contohnya. Minum jamu, Jamu. Olahraga rutin, bangun jam 5 pagi, minum air anget-anget kuku, diimbangi dengan jamu STMJ. Apa model gitu? Susu, telur, madu, jahe. Hei. Susu, telur, madu, jahe. Susu, telur, jahe, aluh ngalih né kéweh ngalih jantuk, madu kéweh ngalih. Hah? Madu kéweh ngalih. Madu. Oh. Aluh ngalih madu. Engkén carané? Nawang ci nyawang. Nawang. Juk nyawang besik. Terus? Sesep jitné. Engkén. Sing ginjel lu bungut itu. Oh, tuh. Nyawang sesep. Men. Sing maksudné médang, cén madu asli, cén madu palsu. Médang, kéto ci matakon ngajak nak tua sing bisa. Coba médang. Médang madu asli ngajak palsu. Bener. Ini carané. Carané. Jadi meli ci madu di wang. Eh, bener. Apa madu mulih? Terus? Celepang madu ke kulkas, eh. Oh. Pesuang madu lén di kulkas, eh, tolih madu, eh, dadi gula. Oh. Entung nang. Tadi gitu? Madu palsu penyakit gedar, eh. Oh, yan madu asli? Yén madu asli. Bener. Jemak madu di wang. Apa madu mulih? Terus? Nah, ke jumah bes-bes bungut ci ngajak kurenan ci, eh. Tuh asli madu tuh. Liak, boy, itu nak memadu ada nih tuh, Ki. Tuh, kurenan ci né kenang né cara laseng, cara lesung mapangsak kan tuh. Wih, tuh gapul, gapul. Apa masalahnya nih? Atau sing masalah, eh. Tuh. Kaki ningal jeneng kurenan ci jelek, bukolek, kelek gitu. Kaki sing ja munafik, eh. Bener. Urine medam ngajak kurenan ci tasa. Engkén? Aduh. Bon bungut kurenan ci. Bungut tebal, jet, gedé. Cara bébék bang kiwa jeneng kurenan ci. Nih. Diet urin kurenan ci, diet. Dah kaki ngajahin né borin cang diet. Bé sing bang cang ngamah-ngamah nasi. Ada, keliru gitu. Di keliru? Mén nak diet to pola makan atur. Kéngkén? Semengan mara bangun ngorin kurenan ci minum Sunlight. Adi Sunlight? Iya, di Sunlight kan misi mengatasi lemak-lemak yang membandal. Lemak kurenan ci membandal. Wih, jeneng kurenan ci misi ngigal regang renteng. Jelas kurenan ci da orin nyambat sara kaki jumah nah. Nyambat sara kéngkén kurenan? Woi, misi ngamal mesandal tinggi bungut kurenan ci, bais kurenan ci. Eh? Wes, wes jalan. Cara bébék bengkiwa jeneng. Nih, benak tua keluaran tahun 70, 60 kéné selalu melihat wanita dari sisi luar, tapi tidak pernah melihat dari sisi dalam. Apa ya kawan? Apa nih no tengulin sisi dalam gitu, bungut kurenan ci tebal. Eh, cang orin kaki nah. Biar jelék kurenan cang, yang penting tongos ia magaé luung. Woi. Iya. Ia magaé. Di kantor gubernur. Tukang sampat. Apa tukang sampat? Sekretaris. Woi. Nyén manggil. Nyén. Gubernur, bupati, camat, biasa tuh. Yén nuju jalan-jalan nyén ngatin. Nyén. Supir pribadi, apa tekaina? Mobil Jazz. Tuh jelék. Ngomong gue. Jeneng, ampun gugu niki semeton nggih ring umah. Kaki nawang kadaan ci jumah. Nawang kéngkén? Tongos meju ci sebelah. Wih. Omong ci sekretaris telun, polon ci meleblab di tukad jak godél. Tuh. Sekretaris somong idup ci dadi jelema. Cang ngomong dengan kenyataan. 80 umur kaki keliling Bali taén ngigal. Bener. Eh, taén sing dén merkak cara cai memunyi ngébéng kesugihan di gumi nanak. Wih. Kaki sing somong, dija kurenan ci magaé? Di kantor gubernur. Nyén manggil? Bupati, camat. Eh, dadong ci jumah. Engkén? Tuhan manggil kaki sing somong. Dek kedék-kedék gitu, Pak. Nyén ngatin kurenan ci, eh? Sopir pribadi? Dadong ci banjar ngatin. Apa bener ini? Watah tegakan sama ci. Bangka nana dong. Bangka nasi. Bedik ngajak idup, bedik ngajak makan. Adi dadong bangka, Bang. Ah, dia mau dinu idup ngusak-ngusak reputasi kan. Adi gitu. Sekanca anak cenik delok na ben mani ni mising. Men sing mising mati. Udah gitu. Woi, jelema bisa ngeliak. Nyén? Dadong ci. Woi. Is the best in the world. Apa madan gitu? Nomor satu di dunia bisa ngeliak. Bener. Kalau lacur. Di lacur. Dan kajang Clio ngeliak di jalan, ciuk ke polonnya aja polisi ya. Ada bisa. Dadi montor sama samsat uang bulan. Kena rasa gabung. Liak apa dadi montor? Aduh, Ki, itu berita hoax adanya tuh, Ki. Apa? Berita hoax. Hoax carian itu apa? Ngomong ki sabang bisa bahasa Inggris kan. Ngorang hoax tuh. Hoax. Tuh, hoax. Nah, nih, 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 nih. Kéngkén? Hoax. Hoax. Matan ci né putih né selem né ilang, kan? Wih, putih itu. Hoax. Hoax. Kalau pelajaran hoax. Bahasa Inggris naé. Pelajaran kéngkén maksudnya? Yén bahasa Inggris. Bener. Setidaknya pariwisata suba membuka nih. Wah, saja level 1 jadi. Woi, kalau tamu sing ada mainen. Jadi gitu. Engkén ci nak mau karantina. Oh, yang penting iraga bisa bahasa. Belajar malu. Nah, coba cari. Benan tamu mai raga bo bisa bahasa Inggris. Nah, ada bahasa Inggris halo-halo. Buku. Bahasa Inggris nih? Book. Book. Ada. Bungut ci né di duur tu ontal menék. Tadi sudah ontalang pindahan. Eh, book. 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 Oh. Bola. Bahasa Inggris nih? Ball. Ball. Nah. Ball. Ball. Layah cié keledeng kecumuh apa menék? Bungut ané tuun, ontalan tuun. Ball. Nah. Good. Good, very nice. Cara kuluk mak pak kau, good. Ball. Ball. Jendela. Bahasa Inggrisné? Jendel. Ontal layahé menék. Pelih. Dija muruk bahasa Inggris. Layahné duuran pental. Jendel. Dija ada bahasa Inggris jendela jendel. Da lawan bedil kan ngaji kasang. Pelih yén buku buk beneh, bola bol beneh, jendela jendel. Dija kaki muruk bahasa Inggris to. Kéto dingeh cucu é. Yé, da kéto yén bahasa Inggris to nak misi struktur ki. Oke. Contohnya gini, bapak-bapak dan ibu-ibu, selamat datang di upacara saya. Ada bahasa Inggrisnya. Oke. Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. Itu bahasa Inggris to. LPD ngalih mulih bebayah ci. Omong ci cara nar. Wah, bungut ci mabrasmés. LPD nak wok benci kanti. Bahasa Inggris. Sing ja kéto. Yén mabrasmésan to artiné misi S, yén S to menunjukkan banyak. S to banyak artiné. Maksudné? Pada. Lady artiné perempuan, besik jangin S, ladies perempuan banyak. Gentleman laki-laki besik jangin S, gentlemen laki-laki banyak. S to menunjukkan banyak. Oh. S banyak. Oh. Yén buah apa bahasa Inggrisné? Fruit. Yén S, fruits, artinya buah-buahan. Yén ula-ula, yén ula-ula kéto. Ula-ula né. Yén buah yén S, bener. S buah. Fruit. Ngejit kaki jangan nonton. Jit kaki. Oh. Kéngkén ya to badané ki berita. Wah. Nak mula kéto yén iraga belajar bahasa né kabeh. Tanci hoak, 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 bet nawang berita hoak enci. Dah wak-wak ibu memunyi. Udah gitu. Wak-wak engkén maksud dia. Hoax itu artinya berita bohong, jadi raga membacakan berita bohong, melihat berita bohong disebarkan kepada masyarakat, itu salah. Bacalah berita yang benar. Gitu. Berita benar. Yé, liu ada contoh berita benar. Maksud cié? Nah, carané tuni maan berita. Nah. Nah, carané né. Buat kecatet untuk pagi penting ada berita hoax. Berita dibacakan. Oh. Seorang pedagang bakso yang berada di sebelah rumah kaki menjual bakso dengan menggunakan celana dalam. Mohon jangan dibeli. Ah, itu berita kan tuh. Berita kain black tuh. Woi, kéngkén dagang bakso nah sing banci nganggo celana dalam. Budi ngaé pentol roras, 14 dadi pentolé. Cek kaki bang ditahokin dong. Oh, punya nyet nih. Aduh, petang ki. Ini boyo-boyo kan berita hoak, berita. Berat deh cang ngurusan kaki sebenarnya nih. Ya kaki ngurusnya. Ajak ngigel mai, makejang pelih. Cang sing ngajak ngigel makengan cuma. Eh, melang mau cingik ngomong nah. Nyén orang cing ngajak ngigel mai. Cang ngomong kenyataannya nih. Ngomong engkén. Bener. Melang mau cing ngigel ngensen kaki ngajak cing ngigel mai. Medem nasi cuma. Kaki bepang molas ngigel mai. Mensen kaki alih jak panitiané nawang kolon cié. Woi, eh, dah kaki menyinggung perasaan nah. Saja kaki mau ngorencang mai ngigel saja. Kalau bersencang nyumput kaki ban mobil, majalan kaki mai tawang. Merekak je. Nah. Nah, kelawan ya. Ci bang alih kaki udah di Penatih. Bener. Kalau menseng kaki niang mobil ci lengis maro. Danan mobil ci mai Sumendro ci. Nah, kaki mau bilang lengis, bener. Kalau masih cang nyopir, melengis kaki kaki mai. Nanang ci rajak turun mai kaben nasi hidup-hidup. Deh kan nasi lah kan. Nada nanang bunga, tangki. Saja itu. Ci jak ngotok kangin makau sing karuan. Ya, makalukan. Jam sio bangké lebeng amau. Da sombong ci Truk. Di Bangli to. Da sombong. Sing ada nak ngamah bangké lemu lengah. Ya bukti fakta yang berbicara. Bangké apa? Guling. Jam sio ya. Cuma makalukan liaké kamu. Re, re. Ah, ben mani ada ngigel, eh? Ada ngigel, eh? Malali mulih ka Penatih, nah. Klepotna bungut, eh. Wah. Bungut perginong, wah, cocok tuh. Tuh gitu, ngajak pergina tua, nak nenek ben, ben besik patutnya lestariang, ya. Oh, tuh, nak ini baru benar. Ah, lestariang formalin nang nasne. Tuh begitu. Ah, cai sing bisa, sing cai kena. Makanya kita bagaimana cang orang ci senior, be cang, cai ci kena aturan minum itu, ci suruh minum pas minyak gas, bensin segala macam. Nih, orang amak itu. Yén cang lén ida dané sareng sami. Eh, yén minum yang berkualitas. Berkualitas. Bir. Bir. Whisky. Itu berkualitas. Awet. Nya awet. Awet. Ija dunduk. Ija ada korban, kantong mapelitan, cang lé cang awet ini, ingetang. Cai jak dua. Bener. Pang makelo, hidup. Hah? Setiap pagi, minum apa? 1 cc formalin. Mesekenan cang ningeh hortan, ci. Ada formalin. Hidup. Mangke cai, adi, lagi cang didak-didak, lagi bungut cang lagi. Mula sing cocok, ci, cara setrum, cak, iyeh, cak dadua nih. Masih percaya, niki sumekan, ci. Ring ida dané titiang, pemedek. Sané mangkin wénten nonton Calonarang. Bener. Titiang matur, sapa sira sané kicalan kunci sepeda motor. Wah, kios, kios ring léak niki. Kenyataan Balai Jebos sira sané nuénang. Ah. Kunci sepeda motor. Kadén nak kalau ngundang. Niki rereh ring belakang. Coba tinggalang, Bul. Coba saja apa sing nganan asal nguluk-nguluk, gemelang kena bungut cien. Ya, biar bungut cangé metik, ya gemelin berarti. Ingin malu bungut metik. Tanpa gigi. Saja, saja. Saja. Ada pengumuman bensik uli di tengah. Bensik? Nggih, Ratu Ida Dané sané makta mobil Kijang dengan DK 3224 AG, mohon mobilnya dipindahkan. Santukan bannyané ngelilig tain cicing, nggih. Pang ten bes makeluar. Duh, gitu, benar, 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 dong. Ngelilig itu, nyén usut mandi kéngkén. Oh. Nggih, pengumuman. Oh. Kunci anu jangan kemaro. Kunciné mara saja, waduh. Saja. Nah. Sangkalang demen ati ngayah mai ulian kéngkén. Kéngkén benar. Yén dadi ban kaki di puja wali nénén nang kéngkén caran raga dini pang mabesikan. Nah. Sekala kalawaning niskala. Niskala. Di sekalané ragaé panyama braya, damuh Ida Betara Dalem Manik Tirta, pamekasné pang bersatu. Dok, liwat, ah. Ada bilang. Pang bersatu yén suba raga bersatu, apa gaé sinah luwung. Luwung. Saja. Oh, benar. Itu, apapun yén suba raga beda prinsip, bercerai kita. Runtuh. Runtuh. Apapun yang akan dikerjakan tidak sesuai dengan Tidak sesuai dengan harapan. Pasti tidak bisa akan sukses lah. Sangkalang yén dadi ban kaki ngiring persatuan né totoné, pasemeton né totoné tu rumaketeng. Jani pasemetonan rumaketeng, ci nengeng matan, matan cini, ci nengeng. Tawang ci apa né makado? Apa makado? Né guminé benyah latih kok kéné. Sangkalang liak, grubug dini gumi pamekasné. Iya, ada kéngkén. Iya. Liu nyama braya mati ulian kéngkén. Hah? Ulian i walu nateng dirah. Betul. Sisian. Nyé bani kang ngarepin. Anu. Nyé kang bani, bani ci kang ngarepin. Sangkalang yén dadi ban kaki, gumi grubug jani lan majaga. Ah, majaga. Jaga. Jaga, jaga. Oh, nah, yang lan nyén pan awang. Majaga. Né, apa né, gerimis? Hujan. Menang, menang, menang semeton, tenang, ya. Tidak masalah hujan sedikit. Kok malas-malas hujan nih. Kaki dah mapi-mapi, sing bisa nerang, sandal krebek, sing seru bener paling. Ida titiang niki kunci. Kantun bungut titiangé manten matur fakta yang berbicara, fakta bisa dilihat. Kunci napi niki, sapa sira sané nuénang? Sing cang berpikir motorné ada tuh. Kunci kan apa nih? Kunciné. Malih jebos sira semeton sané merasa kehilangan kunci Honda. Honda tuh. Honda malih jebos rerah ring belakang panggung nggih. Nggih. Nah. Honda baru, saya. Kalau tidak diambil, motor milik kaki. Milik anu, bongkon ane nguangku dini. Wah, benyalate. Benyalate jajan bungut dua. Nah, lu mang naik ngajak nak tua gitu, tua kan banyak ninggal. Orang nak bakal mati yo. Balik gitu. Oh, sing. Engkel ada umur yo. Sing trimo ngajak Sang Suratmo. Nyén. Yo, boy. Engkén. Miskomunikasi. Engkén. Sing ada anu itu. Hah? Jani, tapi sing seneng orang. Jani kéné nyén, Ru. Jani raga satmaka pengayah dini pamekasné suba masih cara munyin kaki mara. Yén dados ban kaki, dini ajang raga marumakatang pasemetonané. Ayu kita arebat atuka rasing sapa sanak. Hah? Tuh, dan yadnya utama. Yén suba raga nyak pada salunglung sabayantaka. Nah. Banyak raga paras-paros sinah Ida Batara kal mapica. Lu saja, toh. Yang saya belum pakai itu, kan tunas aku, tunas itu, saya ngadep paisan itu. Jani sing pidabdab gumi pamekasé dini, Truk. Dini ada né di Kediri, becek wuk gumi ulian nyén. Sing baapin orang, ya Allah, ngatur sing tepuk nana bukti, tunas, ya, dan. Dané Gusti Patih tangkil lah awak para kesang. Bidange tunas. Dini pamekasé Kediri. Dané tunasin, nana yang buat ongos. Inggih mamitang lugra titiang Gusti Patih.